Enamul Hasan olla 15 tarike Kutupalong kemfor WU zonor uggwá Rohingyar fua beci expert ekkán truck banaiye, kúb talent loiyóre. Ar toi tor garigán emmi kessai? Sai. Sai, uggwá tel. Yián tul, yián sai hait gossé. Thík asé, macállah. Fela. Yián ki diyódde? Boc, tui boc. Yián ki diyódde? Kiyólla diyós? Macállah, thík asé. Mani añárar Myanmar ethnicity Rohingya, ar añárar nationality de Rohingya, Myanmar. Híyanolla buli asé añárar ekkán ki Myanmar flag ó diyós no? Toi tor nam ki nam? Enamul Hasan. Hoçé tákos? Macállah. Cúndor óiye. Toi mani ki loiyóre banaiyós? Toré naki honikka banai diye naki tui nizoré nize banaiyós? Mani dhema gorí use gora foijjé ri, dhema gorí use gorí banaiyós diri. Ó, thík asé. Sai ekkán gorí sola sai. Cúndor asé. Ar ekkán uggwá dháli dahá sai, dháli dahá sai, thipar moton añárar Bormar uwá. Mani yián loiyóre dháli ore félaibo diri no? Thík asé. Ami ke? Oke, sai tóile. Hé. Ó. Hé, thík asé. Macállah. Thík asé, tul. Thík asé, tóile tor kúb talented deháiye. Ar hás gorí sobse better óiye aró añárar Myanmaror. Ar yar fore zaiyóre beggún añárar Kudekor uggwá student sa, añárar WU zone MPC1 or UNICEF Kudek CP project area child protection or. Te uggwá Muhammod Enamul Hasan óiye de bálla. Ó, macállah, kúb bála cúndor ekkán gari banaiyé, ér bútore aró añárar Myanmar ekkán flag diyós. Yián zasé aró beci sobse better. Te sai Kudekor logo sai. Thík asé.